DJ Krisko Mix Jambol. Najdobrija! Avela kaja gilitar o Amet. Pozdrav kerava me romnjake, o Donake, me čajeske, o Davideske, me čijenge, i Marija daj iz Jumbjula. Selami bičhalava katari bari Anglija. Taro Amet, o Pašaskaro čhavo, mi familija Senovi, ma astaren tumare moste, isi man but bari familija Senovi. Kapa barav tumen, mi romni Donasi, dumo dumeste mansa, mi familija si Asenovi. Naši peraven amen kale dušmaja, a kale familija Asenovi. Amen sijam barvale dušmane, amen kapa barav tumen o Amet, mi romni Dona, daj me hurde. Akana giljabava tumenge, familija Asenovi, katar tumaro dat o Amet. Me isiom tumaro dumo, o Del samo sastipe te del man, bari familija Asenovi, isiam Romalen. Naši peraven amen, familija Asenovi, naši resen amen, o Sevel si but baro te del amen sastipe. O Jambol te šunel o Amet, so vakerela, naši peraven amen, familija Asenovi. Si najzorali i barvali o Amet, si baro legendari. Avela i Dona leski, romni leske, čija i Marija, iz Jumbjula daj, leskoro čhavo o Davides. Tari bari Jambol, o bare dumo kako, o bare vilesko, o barvalo u bari familija Asenovi. Naši peraven tumen, familija Asenovi. O Amet, i Dona leskiri romni.